Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. «Агвы амакъымква» радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Хӏрадиокомитет ахьапщ фонд апны хвду ззыгӏбауата йщтӏу акъвабызч ъаза, РСФСР-ла гӏатгара зму Ерыжв Зули дызсуа амакъымквала, швара, арадиоаздзыргӏвчва тлапӏаква, йшыжвдыруа апшта, хӏрадиопрограммаква алахӏрыпшдзауата щардала йнахӏтлитӏ. Ерыжв Зули йгӏалтынхаз арат амакъымква йрыздзыргӏвуа дзачӏвызлакӏгьи гвалымста дгьгӏанарыжьуам. Зкъвабызасща хацӏ закӏгьи йузашӏмырпшуашыз, згвы ауагӏа йырзыхътӏыз ари агӏвычӏвгӏвыс дгьырхъаштылуам аршӏыйара мгӏва лыдзгӏамыздаз, акультура нхагӏвчва бергьыльква, лцриква, хӏуагӏахъа шабгу. Ауи лыхьызла Апхъанчӏви абаза макъымква рфестиваль анкъвакъврагьи акӏвдыршатӏ. Уахьчӏвагьи Ерыжв Зули лынцӏра аурала гӏвза цӏабыргыта йлыцыз лкъвабыз йгӏатылщтыз макъым пшдзаквакӏ шврызхӏрыдзыргӏвитӏ. «Сбаба» — араса йахьызпӏ хӏыуа дзачӏвызлакӏгьи йпсы бзидздза йабахьаз Зули лкъвабыз йгӏатылщтуа амакъым. Ужвы швазхӏрыдзыргӏвитӏ чкӏвыныргӏа рмакъым. Апхӏвыспа гвакӏва. Араса йахьызпӏ Йарыжвтӏ Зулей ари дгӏазсуа амакъымгьи. Агваран швырду. Угӏасмайгвхам, – лхӏвитӏ апхӏвыспа ари амакъым апны. Агвы амакъымквагьи швгӏарыздзыргӏвы. Анйара. Кӏьапсарыкӏва ахьызпӏ ари Зули дгӏазсуа амакъымгьи. Анбжьагӏвчва тлапӏаква, швара РСФСР-ла гӏатгара зму акъвабызч ъаза Йарыжв Зули дгӏазсуаз амакъымква шврыздзыргӏвытӏ. «Агвы амакъымква» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.